Kali ini kita bikin ramuan alami pereda batuk yuk. Kita siapkan nanas 1 mangkuk, jahe 2 jempol, jeruk peras, jeruk nipis atau lemon pun boleh. Kita kupas dan bersihkan seluruh bahan. Lalu kita bisa mulai untuk membuat jusnya. Jika teman-teman tidak mempunyai juicer, teman-teman juga bisa menggunakan blender. Setelah itu disaring atau tidaknya itu pun terserah dengan teman-teman. Seluruh bahan-bahan tadi setelah dijus akan menghasilkan kira-kira 250 ml. Dan itu tidak akan kita minum semua, akan kita simpan di dalam botol. Teman-teman bisa minum sedikit demi sedikit. Kalau tidak habis, kita bisa simpan di dalam kulkas. Selamat mencoba!